Si alanglitum aphan tame pini chetong apor akero pilo. Jasemet pini nelitum nanglitum aphan kehang lapen nelitum rat athengno along lam kepon nangkok, kejai nangkok, kethan kapachini nangkok athepi abang ke lapulo, mo ilitum asar tame pathan nang sita kechengsi abang ke nelitum ning kangsam ande abang ke non nelitum lapu Dera Arlok aphan, Chegartu Dera Arlok lapen Belendi lapu-an havar aphan isi MOS ahin pen song atum pen kachetok nelitum aphan rat det atum kedam kevang mesen nangji pu halabangso atovar nelitum aphan nangpilo lapen nelitum longdunlo, labang nening samlo. Setame labangso atovar along eson son nening kangsamse abang ke mo nanglitum media atum humri pon pulo tangte theklongpo. Ahar along chehek-et, tovar ta semar tangte pilangpo, kibang hini lo, labangso aphuthaklo. Lapen hini alamthe abang ke kedamtang Molsing Timung nelitum aphan kipuponji Hamren constituency along abang ke opposition party lapen APHLC ke don thom vetlo pu alam, anpar ke avelo pu alam abang. Si labangso alam apotsi nelitum rat athengno keponji aphan ning hanglo. Lapen hini, kethom abang ke nelitum Hamren along non amat latum campaign lateng abang penang an akanglum do, nelitum thekdunlo. Seta labangso mass joining program along abang eson son ni katikuk dam do, nelitum thekdunlo. Rat along kele nangji ason leledet, lapen rat kecho nangji ason pidekthedet, halapu mass joining abang ke panglumbom. Monit kenep abang ke panglumbom, labangso aphuthak lasi lason thom athepi pensi nelitum pini nanglitum aphan paponlo. Si non abang ke ilitum asar aphansi anghor piponpo la tovar lapen la joining abang chimit-mitdet. Lason ni aphuthak abang alangliphansi neli si anghor pipon, alangli pen le klardak alam nelitum aphan pathanpon. APHLC Hamren Constituency Committee ahin pen puthot kardom pajirthulo, lasi moher athepi thanponlo, non akedingpi pen thanponpo. Athepi abang lalo, BJP mass joining pu abang ke la Hamren a constituency det lapu kali, Karbi Anglong adangpi pen amatsi a CEM pen chethurphlut, a MP, MLA chethurphlut, rat asai keklem nangji, rat along me lang sang lelo ma lele ma halahai keklem asai chetene haisi non abang ke asong achepangtang thuji aphansi non abang ke dode sangse atum heta theklong ha Rongbang-Hidi apathu aklam along ajo kangtingpi si meeting along CEM lam kejai jojelang lapu-an emhang isar che aporlo. Jo lapuson apor ahut abang kopilo ma thekthulong abang ke dak Hamren a constituency arlo sitame BJP atum mass joining kebi abang ke pardung ron bilo, lapen laso kebi along abang ke lam chobai kaningje aphuthak si nelitum ahin pen pini lam voidunpo, lam chobai kaningje abang lahelo. Hamren along abang ke opposition matangte BJP pen akaprek atum abang ke, jasemet APHLC atum abang ke, ACC a PS along ke doni don thom pen anpar ke avelo pusi. Laso alam abang ke social media along ta asap penang chethanglo rokom. Laso ateng pulo tangte, doni don thom avelo pulo tangte, APHLC ke keremlo bo pu pherangke atum karju ahut abang ke alangli kalilo ne, kalanglo ne, ma kopi tong thagi pulo ne, ingnek chor amatsi alam jutkok. Lasi ladak abang nelitum chinidetlo. Seta doni don thom avelo pu abang ke lake ahok kali pu abang ke klardaklo. Seta ahok alam abang lahelo ho. Ahok alam kachini alam abang lahelo. Along tin a mass joining along ta la isivet arji isi pon varetlo, isivet amonit isi pon varetlo, roi varetlo. Along tin along ta monit kimi pu abang ke, mane abang ke kre posi pusi pon unchotlo. Seta ake-ongpi pen abang pi pusi mass joining binang varetlo. Mass joining kebinang varet abang ke asong ingtangte langpo apotlo. BJP atum non keremji, mate rembomlang halaso angdeng si dolang, laso opposition alongsi dolangpo apotlo. Lapen jasemet Hamren along keremtanglo ende BJP ke. Laso pusi non chepehai thu nangji pusi non klem nang varetlo. Seta lata un-elo, athema monit kimi kevan pon-edetlo, lake join tang atumsi, inut inut aphansi. Abenai ta batta hini ke pajoinlo. Seta nelitum ketheklong abang lahelo, inut inut aphan batai kethom batai pi an do. Ta kave, kave nai seta, batta hini ke inut inut monit aphan ke pajoinlo alanglitum. Lahelo. Lasi Hamren along, ACC a PS along, APHLC atum doni don thom vetlo pu abang lake lam chobai thektiklo, asap ta lake dak ke ahok pu abang dak ke chojeng bajir ta dak ke thangta avelo lake. Lasi lake ningjepo, BJP atum ningjebomlo, avepinlo puta pupo. APHLC atum ke avepinlo puta ningjepo. Se rat aphan kethan nangtum abang lahelo. Aning abang bibidet nangji. Lapen keklem kedam rat apharman keklem, rat asai keklem, lapen det longri apharman keklem abang ingtonte det nanglang pu abangsi jasemet nelitum ahin pen rat aphan ke choningrilo ethe abang he. Lapen non BJP asong aphan kipu kangtung, CEM aphan kipu kangtung, non Monsing Timung kehai aphan kipu kangtung ke lahelo. Alanglitum ningkan 10 soselo. Jasemet Monsing Timung ke lake ningkan 15 ta soselo. Arpu kedeng loksi seta non abang ke mass joining an vetlo ma keklem thek ke. Lapen isi isi a-joining a-program along latum alanglitum lakh 15 lakh 20 tangka khoros pen non ke jong seta kuti 5 pen kuti 15 la-an anbak atangka ke latum ke khoros-etlo. Meeting along chotlo, meeting along rat aphan phapo, gari motor reserve po, pandal akeme keme kimpo, sofa set vanpo, lunpo, kanpo, hor junpo, ok chopo, chekak pun. Halong kaprek ta hangpo, gari reserve po, monit aphan sok kedot, sok ke-HB kok, dunangpo, haladak lunpo, kanpo, hor junpo, ok chopo, sofa kethe kethe vanpo, ingnipo, kunpo jutkok. Nelitum ke kipu aphong aphong lo. La kuti 5, kuti 10, kuti 15 tangka lapu-an atangka ke-ong ke mass joining bibera. Non dak Torte apam sonson LP school do. Halabangso school along lo than damji aphan arve apor lo pulo tangte lo than abang atum, master atum longpen chethui chen chethui chen si langroi hat poneng. Torte apam asor atum dampri dampro kevang, hithi kulat pen, hithi borwa pen kedam kevang. Laso kachelaji aphan ta chitut pon nanglang dak. Lapu-an akesung te halaso adim along dolong pini lakh isi hini pen selamdet te kopine keheno dui ma. Ahirjume si longji ta la klemkle. Lasi la rat aphan kapamanghuji aphan si laso akuti 10 15 tangka lapuson khoros chot khoros chotlo non theklong abang ke. Keklem vek nangji apot abang klemkledet. Tangka abang pu amatsi pijutkok pijutkok. Lahelo. Lapen keklem nangji dopik lang jo, non rat karju nangji ke. Mass joining le klem nangji kali ke. PGR, VGR alongle along dak Kopili alangroi akung along lo charli asong atum aphan aphu along ketheng avi pilithor pilithor. Laso PGR, VGR along kedo aron re pen kedo atum. Latum aphan tharlelo ma, tharlelelo. PGR, VGR katharle nangji pu Karbi Anglong arat do-an ave-an kebi kethe chehang jo pini an chunlo ma chunche. La klemkle. Lapen voter list along pen konamana aso atum amen ingthan nangji pu kachesong ha 2016 aningkan pen pardung ron sangse pin non 2025 aningkan nangle-etlo. Ningkan nerkep sirkep apor dam-etlo. Non anta laso voter list along pen keche kebi amen kangthanji aphan non anta amen ingnilang. Lata chingthang loksi dolang. Lapen non ke kangthanji kalisi longle apatta ta non abang ke komat mane akeche kebi atum aphansi longle apatta pithurong. Pu ihin abang ke purthimi akemang pu ke pubom. Hala pu ihin athu abang ke longle apatta pithu abang ke keche kebi aphan. Pensi chu-ibom. Lasi alangli agriculture klem esek sitame dak ke agriculture department pen alangli dak kangthur tekang pu ke asim asap ta avedetlo. Lasi ningkan 20 keplengpo alangli dak EM kikhidun ke ladak ke asim asap avelo, la kachingthur aphan lok ke dak thangta avedetlo. Lahelo. Ke ali avi. Katharlelo pulotangte Karbi Anglong pen chujeng batjir sita angtan. Ahoi pen angtan nangpo. La-ansi katharle puji ke. Jo lahai hui ke klemklepin. Ha Volongkom Aji along irrigation alongle along eviction klemji pu alo pi-etlo, ni 15 angbong thur nangpo, kasu harlung pe ri kadokave chitilupsi dam nangpo pulo. Pini tharlelo ma, tharlelelang. Lahai ke apor ave. Katharle asai angdeng ke apor ave, apor kedo abang ke mass joining. Monit atum sok kerot, sok isi, lahai chi-o tekang-etsi mass joining along dun nangpo, lam arjudun nangpo lapen amo kevangve alam. Thang nohok lele alam. APHLC aphan sorsa nangpo, komane asong aphan sorsa nangpo, Komatne aphan tangka chodet pu koi long nangpo. La helo, la arjudun nangpo. Lasi BJP atum mass joining keklem ke lake sai kejoi, rat atangka kapaheno, rat aphan kachenek, rat aphan kachongthui kachobai pusi pini labangso achatai pen rat aphan pachinilo. Lapen non ithi ta non pachara pon thulok ko ho. Himanta Biswa Sarma Assam a Chief Minister Karbi Anglong arat aphan chinghonpiklo bon pu ajahak atum mathadet tahai. Komatne mane account atum account along ke 10,000 kelo tangho pi ne dolo non lahai sorkar pen rat atangka pen rat aphan la kebai aphan kipi lahai pen chingkimi utin kok tahai. Lapen Sixth Schedule ta chinghon-o pu kok tahai. Piloma pulo tangte hala polygamy pu aron kevan non akimi do. Polygamy pulo tangte Karbi alam pen abangke piso inut pen abat ke-en aphansi polygamy pulo. Halaso aron abangke Assam angkangpi along abangke piso banghini lapen ake-ong abangke en longlelo pu aron pinchong-etlo. Seta Karbi Anglong mate Sixth Schedule angkang an abangke laso aron abangke ludam un-e. Haladak abangke non amar pu abangke piso banghini bangthom le en seta Assam asorkar atum ke non amar ke thang kepudunji alam ave pusi chehektotlo. Amat ihin pen abangke, oh, Sixth Schedule aphan, Sixth Schedule kan 951 aphi kevang atum aphan ke pipi pu seta pibomlo. Alongle patta abang pibomlo. Lapen longle apatta jongsi ningkan 951, 1951 aphi kevang atum aphan jongsi longle apatta jongsi pipe pulo tangte hala aron de pen kedo atum aphan na tharle et non de. Nangli apatta ta pipe, ta dobang dolong pute patta kepi ateng lo gente, pisi pe dobom long dak. Longle apatta ke pipe pu ke pubom, ta ke dak padolong bom, beha bepar ta klem bom, vote ta joklong, election ta thurlong. Kopima keklemji klemlong, dak le piso some enji ta enlong. Kopima keklemji, ilitum la Karbi aso atum, Inglong aso atum, kopima ajakong kedo hala puson thot ajakong pini Karbi Anglong lo keche kebe atum ta do. Lapu kalisi nangli pen neli pen anparte Pawan Kumar ajakong themulang Karbi Anglong ke. Kalima kalang la Karbi Anglong rat labang kalang thani. Nangli pen neli pen anparte komatne Ajit Kumar Dey non ke abang avedetlo. Alangli ajakong themu abang do asonte. Council along thu ke lake dunmai phu thulang deputy chairman. Ne Karbi atum Inglong aso atum anparta hala keche kebe atum ajakong themulang, halatum avan ongmulang. Pini ilitum ke keduk kelak atum ke tovar kungtot phrongsi han lo han chojor bomlang. Pawan Kumar ahem lang non. Ningkan 10 aphrang ke Pawan Kumar ahem kopusonsi doma, non ningkan 10 aphi non Pawan Kumar ahem non kosonlo do ke. Langdam tha, konat khilo la. Karbi Anglong khilo la. Te lake patta kepi kali lang ma. Ahem achikim-etlo ke ante. Ha PGR along le arlo si ahem ta kim. Lasi patta pipe pu ke lam kejoilo, pedolong bomlo. Lapen Sarthe Phangcho alam nanglerokpo, Sarthe Phangcho alongle along pen, Chiri 21 alongle along pen abangke, akona mana aso atum abangke tharle-etlo pulo, kadokave aphan ning parong pulo, nelitum ta ning ronglo, tharle phlotlo. Tharle ke tharle phlotlo, seta laso akeche kebe atum. Laso Paramananda Bhagat pu ahem asor atum konatlo non do ke. Dak adung masi do. Terekre. Te Karbi Anglong pen terekre pulo tangte kopilo lake. Pini angthum abangke dak aphang along dolo. Ladak phi phlot ma non ke hau pu akengphu along dokok pu ateng lo ke. Aki mesenlo. Piso inut ma banghini ma bangkethom ma kopi koson aronsi pinchongji ma pu abangke council alongsi aso aron cheselam longnei. La nangkepe abangke mesenlo ihin pen ke. Setame hala akenangsot aron abangke lata nangpekthuthi lata. Kedamtang ADRE asatlang aphan pulotangte lake voreng avarsai mate sakuri third grade lapen fourth grade. Laso angdeng avoreng asakuri apharman Karbi Anglong Autonomous Council pensi asatlang chipi un nangpo. Komat aphansi pekji ma pekpe ma ta council atumsi cheparai un nangpo. Seta hala abang nangpekthuthi. Voreng avarsai sakuri aram nanglelo pulotang nangpekpe. Piso some ke-en alam lote nangpekplot. Kopi alam lo lake. Ladak abang lo non karjuning alam abangke. Lasi non voreng avarsai laso ADRE pu asatlang abangke, mate third grade, fourth grade pu abangke, Karbi Anglong Autonomous Council atum amethang asatlang chibi un-e. Lapen TET sitame methang asatlang chibi un-e. Nonke TET asatlang aphan ta, nonke Assam a-government atum si dak nangbiji. Laso ajoine si chu 250 avoreng appointment kipi ahut ke Karbi inutvet pu alam keklang ke ladak lo ke mati. Athema ningkan 5 pen abat lo kethan tang atum, TET kepass tang atum ke avedetlo, appointment long thailo, non keche kebe atum si buiseklo. Pi apotlo, athema TET kepass along si Karbi atum aphai ingarvenglo ke ante. Pi apotlo ingarveng ke, athema Assam a-government pensi nangbi apotlo. Emethang le chibi puson te do-oi ke ante. Haladak lo kelet dam adim abangke. Jo lasi lahai hui keklem nangji asai an abangke klemkle. Keklemthu abangke mass joining. Si don atum rap atum Karbi Anglong arat kedo-an atum ning chibi-ik tha, mass joining ke ilitum aphan apor nangkapanahok. Ilitum aphan hala kenangsot kenangsot alam kamathadam un-edetji aphan, kapale un-edetji aphan. Pini ta mass joining, penap ta mass joining pu laso abang ilitum aphan dak si nangpamatha varetpo. Hala kenangsot kenangsot alam abangke kamathaji apor chipi un-edetpo ilitum. Jo laso aphan si mass joining ke kebi varet. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan abangke pini labangso achatai pen ke la pachini ke. Si non abangke neli dolang ma. Kedamtang a-election ahut sitame, chu kedamtang MAC election ahut sitame, Amarsing, dia tha Mongol Sing Timung akehai aphan jasemet Hamren arat atum aning kedokde pi apotlo. BJP aning kedok atum anta Mongol Sing Timung akehai aphan ke aning dokde setlo. Pulotangte alangli EM khibom esek sitame dak Hamren homosti arlo ke asim asap chibi degang un-edetlo. Kachingthur amo abang. Hala kaprek kaprek alam ke aphi alam lo. Lo kacharli ahem along school along kedamji aphan helo langroi hat pon chui chui neng long pen la lo than abang atum si thui pon nanglang pulotangte kopilo. Dolong isi selam pi vong un-e set a-EM kopilo lake. School ke lake Arnam kardom ahem athek sose lo lake. Lapu-an lo ardi pi nangpo adim lo. Halaso adim along si pini lapu-an akasiksak lang pulotangte Mongol Sing Timung akehai dak Hamren homosti aphan kopilo kipi pu abangke charjok thot lo. Dak masi angthek jutkok lo. Labangso lo kacharli ahem along torte apam along lam si neli pudampo. Lapen dak Hamren homosti along kaprek kaprek adim along. School lo charli osomar atum Nokterang along ta dolo. Tar chilim jam si osomar atum lo charli. Osomar kangniji aphan non son a bench ta avelo, thang ta inghoi ta avelo. Tarpaulin si kechilim. Lapu-an angdeng. Chelana na, dak abangke la Hamren homosti arlo abangke Mongol Sing Timung akehai ke dak ke kalana angthek ke thangta avepin non. Tum theklong abangke. Non het ta tovar ta pulo, chek artu pen dak derarlok. Chek artu pen dak derarlok adak. Laso tovar ke ketang ning ajir dingpiklo. Seta tangte. Non anta selambong po, padakrak po selambong, lasonsi non ta dobomlang. Lapen kaselam ta non ke kachetharloklo. Ta ni ko-an dami. Ephong arve kejang te koipo lake. Avelo lake. Cheheklappo. Jo lasi agriculture along ta arpu dolo pulotangte dak Hamren homosti along Mongol Sing Timung akehai akerap pen, council akerap pen rat atum son tiki longlo, lapu tiki longlo, lapen laso katiki pen la-an chingthur-i longlo pu kopilo non kacharju thai do ke.